John, bhfuil tusa agat? So, os comhair os comhair do dhroim féin b'fhéidir go gcuirfeá tús leis seo, tá sé seo an-bheag brón orm ach thank you Tom, go raibh míle. Go raibh míle maith as ucht é seo a dhéanamh arís an tríú huair ach yeah is iontach an rud é chun daoine a fheiceáil anseo agus gach rud mar san ach tá scéal agam Labhair Laoiseach arís a dhéanann an scéal seo. Seanscéal é seo agus tá sé bunaithe ar do you know just I don't know you know the craic a bhí acu like like fadó fadó agus sagart acu. Oh no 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 níos cuí sin ach sorry okay right so just leanfaidh mé ar aghaidh so so fadó fadó amuigh faoin tuath i dtreo na sléibhte in iarthar Chorcaí Bhíodh na seandaoine agus na daoine aosta just i gcónaí ag ag labhairt mar gheall ar ar sagart agus cúrsaí cúrsaí sagart, rudaí mar san. So tá an scéal seo bunaithe ar ar sagart amháin agus tháinig sé amach agus bhí sé táimse chun Aifreann ceart a dhéanamh inniu, you know Aifreann bheadh bheadh na sluaite os mo chomhair agus bheadh an áit plódaithe agam. So do chaith chuir sé an chulaith chulaith air agus bhí sé chun bhí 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 sé réidh leis an mBíobla chun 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 scéalta a insint as agus gach rud mar san. So do shiúil sé isteach chuig chuig an séipéal agus just ag féachaint timpeall air ní raibh éinne ann. So bhí fearg an domhain ar an sagart. Ansin do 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 tháinig sé do dúirt sé é san seo quote is féidir libh féidir libh m'ainm a chur leis seo. Ní déarfaidh mé an tAifreann go dtí go bhfuil níos mó daoine tagtha. Agus an ceart ar fad aige, dar liom, nach bhfuil? Yeah? Oh yeah, yeah, that's it. So do shiúil sé amach as an as an séipéal agus chonaic sé coill mealltach tarraingteach ann agus dúirt sé, Jesus, you know, tá sos uaim, ba cheart dom siúl ann just ar feadh, ar feadh píosa. Agus ansin chuala sé an ceol. Gach duine? Aww. So, dúirt sé leis féin go raibh sé, gurb é an ceol is deise, is binne riamh. Agus dhruid sé i dtreo na fuaime chun an éan a fheiceáil, mar, you know, ceol éan a bhí ann. So, ansin, do chas sé timpeall agus chonaic sé an éan thuas ar an gcrann. Agus dúirt sé gurb é an éan is deise is binne a chonaic sé riamh. So, bhíodh sé breá sásta ag breathnú ar an éan so. Agus ansin, oh Jesus, is fucking breá liom an éan so now, obviously is sagart é so ní gá, yeah, ní féidir liom aon, you know, masla nó aon rud a chur. So, do lean sé ar aghaidh ar feadh tamaill just ag breathnú ar an éan so agus just, just ag, ag smaoineamh ar gach rud is gach rud is gach rud. Faoi dheireadh thiar thall, áfach, shocraigh an sagart chun filleadh thar n-ais, you know, chun freastal ar, ar, ar an Aifreann agus chun, chun, chun an, chun an séipéal, you know, chun, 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 you know, chun Aifreann ceart a thabhairt dóibh, because bhíodh, bhíodh, bhíodh misneach aige anois. Ach em, do tháinig sé isteach agus ní raibh éinne ann. Do shiúil sé isteach chuig an doras agus ní raibh aon duine ann, ní raibh duine ná deoraí istigh insa tséipéal ach amháin seanfhear aosta, seanfhear críonna a bhí suite ann. Agus do tháinig an sagart chuige agus dúirt sé, Look, bhíos ansan cúpla, cúpla nóiméad ó shin agus, agus, you know, dúirt mé leis an slua go mbeidh mé thar n-ais i gceann cúpla nóiméad. Cá bhfuil gach éinne? Agus eh, dúirt an seanfhear, Oh, níl, níl éinne anso, a athair. Eh, ach, like, dúirt, dúirt, dúirt an seanfhear, mar dúirt an sagart, cén fáth, like, cad 'na thaobh gur fhág gach éinne? Agus dúirt an seanfhear, Bhuel, sure, n'fheadar é. Ach tá seanscéal cloiste agam anso. Bhí, yeah, bhí sagart ann na céadta bliain ó shin. D'imigh sé ón Aifreann ar an Domhnach, lena chulaith, le gach rud, agus é lán sásta an Aifreann a bheith aige, ach níor tháinig sé riamh thar n-ais. So. Nuair chuala an sagart é so, deineadh seanfhear críonna caite de láithreach bonn ar an spota. Thit sé ar an talamh agus fuair sé bás. So, so, sé kind of, sé, sé, sé an scéal a bhí ann ach an measann sibh lads an bhfuil, do you know, an tsiombail isteach san scéal seo, an tsiombail den éan, ar tháinig an éan ó neamh? Nó ón ifreann? Ó! Ok, daoine, daoine gur neamh, neamh, no? Agus ifreann? No? Ok, Cillian, so yeah, tá ceart.